Diyos marahinal daw po sa Indugabos. Sa satuya pong pagpamibi, ibata man ang mga minasunod na intensyones. Pasasalamat, dulot ni Alice Silvestre and family. Birthday blessings to Arnaldo Bunyag. Thanksgiving Mass, dulot kang Bahamonde family. Thanksgiving Mass in honor of Saint Joseph and San Rafael de Arcangel. Dulot ni Leantero and Dicena family. Pasasalamat man, dulot ni Laudel and Carmelita Lumbria. Pasasalamat man, dulot ni Cicely Delgado and family. As in birthday blessings ni Nicel Abio, dulot ni Sis Nits Abio. For safe and good health of Rosalia Asensi, Anis Servita, Janet Villafuerte, and Rachel Silverio, dulot kan Villafuerte family. For safe and good health and financial blessings to Arnaldo II and Cindy Bunyag, Arnold Corby Bunyag, Maria Faye Rodriguez, and Jerome Rodriguez, dulot ni Sis Binang. For safe and good health, Abiel Marie Rodriguez, dulot ni Sis Binang. And for safe and good health also, Carmen Bunyag. For safe and good health and financial success to Mary Jane Prado, Roderick, Maria Francia, Bergie, Hector, Alexis, Joseph, and Bibi. Dulot kan Leantero as in Dicena family. For complete healing of all sick members of CRC and LFCC, especially Salvi Cabral. Special intentions of Judd Andrew and Sheila Gurley. For the eternal repose of Salvador, Cesar, Rosalina, Beatrice, and all souls in purgatory, dulot ni Sis Doti Monte and family. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Leonisa Uwit. Para sa kalag ni Gloria Amado, Lucenia Fermin, Daniel Abilino Santos, Juliet Asin Renato, dulot ni Brad Pau. Para sa mga kalag sa purgatorio, dulot ni Sis Nits Abio. Para sa kalag ni Sheila, Florencio Remedios, Rolando Jr., Ruben Bricio, Asin Inting. Asin para man sa kapahingaluan kang kalag, kan mga naging miyembro kang CRC and LFCC members. Ngunya na Domingo, sa tuya pong ipinagsisilibrar ang solemnidad kan Santissima Trinidad. Ang sa tuya pong tema, ang misteryo kan Diyos. Ang enot na itinukdo sa tuya kan satong mga magurang, manunungod sa satuyang pagtubod, iyon pagpanguros. Asin ang huring bagay na ginigibukan padi sa satong lulubngan, iyon pagpanguros sa ibabaw kan satong bangkay. Ang lambang Kristiyano na bubuhay sa ngaranin Ama, asinin Aki, pati nin Espiritu Santo. Ang kapahayaganin Diyos bilang Ama, Aki, asin Espiritu Santo, nangangarog na doktrina kan simbahan. Ang mga babasahon sa banal na misa ngunyan, nagtatao sa to nin basihan, dapit sa satong pagtubod sa Santissima Trinidad. Ang sa tuya pong selebrasyon ngunyan, pamamayuhan ni Reverendo Padre Darius Romualdo. Matindog na po ang gabos, asin maugmang awiton niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa tong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako, kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Berhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mami di kita. O Diyos Ama, na sa pagsubol kan tataramon nin katotohan, asin espiritu nin kabanalan sa kinaban, ibinarita mo sa katauhan, an makangangalas mong misteryo. Itugot mo sa mo, na an pagpahayag kan tunay na pagtubod, mamidbidan an kamurawayan kan danay na Trinidad, asin sambahon, an pagkasaro sa kapangyarihan nin kadakulaan, huli kay Jesukristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Ang fiestang pinagsisilibrar niya to ngunyan,
nagpapagirumdum sa to, kan mga katotohan na ipinahayag nin Diyos asin sa tuyang tinutubod. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to an kabilugan kan kapahayagan nin Diyos sa lumang tipan. An kagurang ng Diyos, ang daing kapantay asin iyo sa ng Diyos nin Israel. Himateon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Deuteronomio. Si Moises nagsabi sa banwaan, ihapot ang nangyari kay tong panahon. Puon ang tao linanang ning Diyos sa ibabaw nin daga. Ihapot mo puon sa sarong puro, sagkod sa ibong na puro kan langit. May nangyari daw na urog kadakula kay ni, may barita daw na siring kaini, nadangog na daw kan banwaan ang tingog ni Diyos na nagtataram hali sa kalayo, siring sa nadangog mo, asin buhay ka pa. Igwa daw ning Diyos na naghahanap ning banwaan, sa tahaw ning ibang banwaan, sa paagi ning mga kasakitan, ngangalasan, pakilaban, sa makusog na kamot, asin mapangyaring takyag, asin mga bagay na nakakatakot, siring kang mga ginibo, nin kagurangnan na sa imong Diyos, duman sa Ehipto, sa atubang nan sa imong mga mata. Kaya, pakasabuton mo asin isip-isipon mo na ang kagurangnan, iyo ang Diyos sa langit, asin sa daga. Asin mayo ning ibang Diyos. Kuyugon mo ang sa iyang mga tugon, asin kabutan, nangunyan ipinagbuot ko sa imo. Tanganing ika, asin ang sa imong mga aki, magkaigwa ning marahay, asin halawig na buhay sa daga, na itinaos sa imo, sagkod pa man, nin kagurangnan, na sa imong Diyos. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Maimbod ang tataramon nin kagurangnan. Asin ang gabos niyang gibo mapapaniwalaan. An kagurangnan namumuot sa katanusan, asin ang mga daga, pano kan sa iyang pagkamuot. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Sa iyang tataramon, an mga langit na haman. Sa hinangos nin sa iyang nguso, an gabos na bituon. Siya nagtaram, asin na haman. Siya nagbuot, asin nalalang. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. An mata nin kagurangnan nasa mga natatakot sa iya, nasa mga naglalaom sa iyang pagkamuot, nganing iligtas sa kagadanan an sa indang kalag, nganing pakakanon kun sinda nagugutom. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. An samong kalag naglalaom sa kagurangnan, an kagurangnan samong tabang asin kalasag, mapasamoya an sa imong pagkamuot, kagurangnan, mantang ika an bilogming nilalauman. Paladan ang banwaan na pinili nin kagurangnan. Itinutukdo ni San Pablo na an sa tong relasyon sa mahal na Diyos, bakong arog kan relasyon kan sarong kagharong sa iyang uripon, kundi arog kan relasyon nin ama sa iyang mga aki. Huli sa Espiritu, kita naging mga aki nin Diyos, asin mga kapwa paramana ni Kristo. Hinanyugon po niya to an ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma.
Mga aki nin Diyos, ang gabos na dinadara kan Espiritu nin Diyos. Di nindo inako ang Espiritu nin mga uripon, nganing giraray mabuhay kamo sa takot. Inako nindo ang Espiritu nin mga aki na nagkukurahaw. Aba, Ama, ang Espiritu man sana, asin ang satong sadiring Espiritu, sararo sa pagsaksi na kita mga aki nin Diyos. Kung kita mga aki, kita man mga paramana nin Diyos asin magkasi pamana kaiba ni Kristo. Kung kaiba niya sa kasakitan, kaiba man niya sa kamurawayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. An 11 na mga disipulos nagduman sa Galilea sa bukid na itinukdo ni Jesus sa inda. Kan mahiling niya sinda sinamba ninda, minsan ngani an iba nagduwa-duwa. Si Jesus nagrani sa inda asin nagsabi, itinaos ako ang gabos na kapangyarihan sa langit asin sa daga. Lakaw kamo asin tukdoy nindo ang gabos na banwaan. Bunyagan sinda sa ngaran nin Ama asin nin Aki pati nin Espiritu Santo. Tukdoan na utubon ninda ang gabos na ipinagbuot ko sa indo. Giromdo mo nindo na ako danay na oya sa indo sa gabos na aldaw sagkod sa katapusan nin kinaman. Maray na bareta nin sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo, matukaw po. Diyos maray na aldaw sa indo gabos mga tugang. Diyos maray na aldaw Siring man mampukan. ang mga nagdadalan asin nagpapartisipar sa TV an sa kuya pong pamibi para sa indo. Sabi sa introduction, ang Santissima Trinidad sarong misteryo, dipisil maintindihan, pero iyo inan pinakaenot na tinutukdo sa to kan kita aki pa. Iyo man ini ang inot na ginibo sa tuya kan kita binunyagan, kinukrusan kita sa angog. Tapos ang mga aki tinutukdoan ka ta in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan. So 2 years old, 3 years old tatao na. Pero ang hapot na iintindihan daw ninda, syempre dae. Takita nga ning gururang na day tama na intindihan. Kaya baga ang tema tangon yan, ang Santissima Trinidad sarong misteryo. Alaga didiskubrehon niya to kung ano talaga ang misteryo kang Santissima Trinidad na ini. Ano ang mensahe ka ini sa tuya. Dahil for sure, sa kada pangurusta, ini nagdadara nin buhay. Nagiramduman ko ang istorya kan sarong lalaki na may diferensya, tapos nagsakat sa kahoy. So nagkahara dit ang mga tao, tabaka magluksong bigla, maghugot. Kaya nagpinaapod ninda si kapitan,
Tangani na pakiulayan ang lalaki na bumaba. Kan pinapakiulayan kang kapitan, habo kang lalaki. So pinaapod ninda ang pulis. Si pulis ang nakiulay, dahil managtubod sa pulis. So kaya pinaapod ninda si mayor ang nakiulay sa lalaki. Sa bumaba ka, dahil ka maglukso. Alagad dahil nagdangog ang lalaki sa mayor. So kaya sabi kan mga tao, maray pa nga si Father apodunta. Bindisyonan lamang tabaka maglukso. Bago maglukso, at least mabindisyonan. So pinaapod si Father. Pag duman ni Father, hiniling ang lalaki, binindisyonan. Tapos biglang nagbaba ang lalaki. So ngaralas-an mga tao, sabi nila, Father, ano pong ginibo mo? Binindisyonan mo sana, nagbaba na. Sabi kang si Paddy, actually, dahil ko man binindisyonan ang lalaki. Sabi ko sa iya, pag dahil ka nagbaba sa kahoy, puputulon ko ang kahoy. Natakot ang lalaki, buminaba. Dawa sa siring na ini, may linya to mga tugang na uncross, nagdadara nin buhay. Pero ang sinisilibrar niya to ngunyan, bako pong event, bakong tao, kundi sarong doktrina. Kaya ang piyestata ngunyan, Santissima Trinidad, Holy Trinity. Ang Santissima Trinidad, iyo ang pagtubod na ang Diyos sa essence, sa esensya, or sa Grego, ousia. Okay. Alagad iba-ibang persona, sa Grego inaapoten hypostasis. So kaya po nindo ang philosophical background, tangani na maintindihan ini. Pero dahil ka mo maloko sa tataramo na persona, dahil sa Grego, ang tataramo na persona means that which stands on its own, or inaapod niya tong individual reality. So bako ining tulong persona nin pagkatao, na itong sarong persona ka, saro bako. Kaya nagtutubod kita na ang Diyos, saro, alagad may tulong persona, alagad saro sa buot, asin sa inaapod niya tong esensya. So bako ining simpleng mathematics na 1 + 1 + 1 = 3. Dipisili magamit ning analohiya. Bako ni yung basta-basta, lalo lugod kitang makadaranin pagkaribong kung magamit kitang salang analohiya. Siguro ang pinakaharani. Pero mayong eksaktong analohiya na pwede niya itong gamiton, ang pinakaharani, garo itong kung ako nagkanta ako, tig-record ko ang kanta, tapos paka-record ko, dinangog ko ang kanta, na-inlove ako sa nagkanta. Pero si Isay ang nagkanta, ako man sana, isa kuyang boses, iyo ang espiritu. Okay? So sa aga, pag dinangog ko iniyo, kung magkanta ako ngunyan, dangogon ko sa aga sa TV, tapos nagustuhan ko ang kanta ko, dawa sintonado ako, garo man sana Trinidad. Pero bako yan ang perpektong analohiya, tadipisil maghanap kan perpektong analohiya. Dahil ini po ngani talaga, hararom na misteryo, bako nin huli ta misteryo, dahi ta na maintindihan. Ang butsabion, pwede tang maintindihan, alaga dahi niya to marurop ang kadakulaan kan misteryong ini. Dipisil na pag-urulayan. Garayan arog katong sarong butang lalaki, naghapot sa iyang barkada. Sabi niya, ano nga ang itsura kang gatas? Ay buta siya since birth. Sabi kang sa iyang barkada, puti siyang likido. So sabi kang si buta, aram ko ang likido, pero ano ang puti? So sabi kang si barkada niya, ang kulay na puti, arog yang kang balahibo kang swan na gamgam. Tapos sabi niya, aram ko ang balahibo, pero ano ang swan? Taday pa man siya nakahiling ning swan, hapot kang buta. Ang swan, sarong gamgam na may halaba na tikong liog, simbag kan barkada. Aram ko ang liog, pero ano ang tiko? Sabi na naman, hapot kang buta. So nawaaran siya ning pasensya, kaya kinuan kamot kang buta. Tinano, sabi niya, ini ang tanos. Tapos tiniko, ini ang tiko. O, yan ang tiko. Kaya sabi kang butang lalaki, ngunyan, aram ko na kung ano ang gatas. Maribong nakaulay, masakit maintindihan. So pag daita na intindihan ang sarong bagay, o dae na nababago,
ini sa tuyang binabayaan. Ang misteryo kan Santissima Trinidad, naging bagay na pag-aadalan as in pinagdidiskusyonan kan mga pilosopo, kan mga teologo, as in ibang sekta. Dahil pag Kristiyano ka, ang pagbunyag mo, permi ng in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. So kaya, hararom ini, kung ang misteryo dahil maintindihan, ano ang ginigibo ta? Masabi kita, God is dead. Gadan ang Diyos. Anong pakiaram ko kayan? God does not exist. O ang iba, binabanga as in inooperahan ang Santissima Trinidad sa saindang pag-adal tangani na maintindihan. Alagad sa sobrang analysis, lalo na ginagadan ang misteryong ini. Ang iba, minasabi na daita man maintindihan, pabayaan ta na lang. Basta dahi man kita na istorbo, dahi kita natatanyog, dahi man natatanyog ang bulsata, sumayo na kitang pakiaram. Kaya lang mga tugang, ang Santissima Trinidad, bakong misteryo na dapat i-analyze or adalan. Ang Santissima Trinidad, sarong misteryo na sinasabuhay kasi nagdadara nin buhay. Ang mahalagang question sa satuya, it's not the how of the Trinity, but the why. Takno. Ta nagpamidbid sa to ang Diyos sa paagi kan tulong persona sarong Diyos. Digdi mahiling niya to mga tugang na saro man sana talaga ang satuyang Diyos na minimidbid. Sabi nga ni San Pablo sa mga taga-Korinto, manlain-lain na karisma, alagad iyo man sa ng Espiritu. Manlain-lain na paglingkod, alagad iyo man sa ng kagurangnan. Manlain-lain na gibo, alagad iyo man sa ng Diyos na nagtatrabaho kan gabos. So digdi mahiling niya to ang Father, Son, and Holy Spirit. Asin sa istorya kan sa tuyang kaligtasan, sa surat na ni San Pablo, mahiling niya to ang Ama bilang kaglalang, ang Aki kagtubos, asin ang Espiritu Santo bilang nagpapabanal. Alagad sinda saro sa ng Diyos, bakong suruhay, tulong persona. So anbot sabiyon mga tugang, but ang Santissima Trinidad actually is very practical. Ta sa aral daw niya tong pagkabuhay, ginagamit niya to ini, asin sinasabuhay niya to ini. Bako bagang pag nag-agi ka mo sa agi kita sa simbahan, nagpapanguros kita, di ba? Oh, permi kita nagpapanguros sa bunyag, sa kasal, bendisyon sa gadan. Pag naagihan akong gadan, nagbe-bendisyon ako. Panguros. Dahil digdi ang bot sabihin kay ni mga tugang, kita nagpapartisipar actually sa paglalang. Kita kung nagtatanom kita, pinapalinig ta ang environment ta, nagpaparticipar kita sa Santissima Trinidad because we take care of our environment. Kung nag-aapon ka mo ning tultol kan basura, nagsesegregate ka mo, sinasabuhay mo ang Santissima Trinidad because it is creation, caring of creation. Ang Ama kaglalang. So you participate sa gibonin Ama nin paglalang. So iyo po yan, mga napaka-practical. Pag kita nagpapatawad kan mga taong nakakulog sa satuya nin buot, kita nagpapartisipar sa Santissima Trinidad. Taano? Yan ang gibo kan Aki, ang pagpatawad kan mga kasalan. Kung kita nagpapakusog buot sa satuyang kapwa, kung igwang ma-exam, masabi kita, kaya mo yan. Ipapangadji ta ka. Nagpapartisipar kita, yung baga ng function kang Holy Spirit, napakusugon ang satuyang buot. Pag nagtutokdo kita sa mga kian kung ano ang tama asin sala, that is bringing wisdom. And that is one of the fruits of the Holy Spirit. So, anbot sabiyon, every day, ginagamit ta, sinasabuhay ta ang Santissima Trinidad. Kung kita nagdadara ng katuninungan, bakong kariribukan, kung kita nagsasakripisyo, tangani na magdaranin buhay, kung kamo nag-aadal or nagpapaaklase sa mga aki, kung kamo nagtutukdo sa mga module ngunyan, tamayo maning sa online sa nakita ngunyan, you are participating sa Santissima Trinidad. You see, kung kita nagtutukdo nin karahayan, kung ika naging responsabling ina o ama, you are participating sa Santissima Trinidad. Mga tugang, piling daita maintindihan ang Santissima Trinidad sa satong kaisipan, alagad na intindihan ta ini sa pagsabuhay. Kaya sabi baga ni Thomas Kempis, what is the use of understanding the mystery of the Trinity
when we cannot live the love that binds the Holy Trinity. So ang bot sabihin, nagpamidbid sa to ang Diyos sa tulong persona, tangani na mas maintindihan niya to kung si isay kita bilang nilalang. Asin kung paano dapat ang hiro-hiro niya to bilang nilalang ning Diyos. Kaya baga sa Ebanghelyo ngunyan, sabi niya, magbunyagan nindo, asin tukdoan, utubon nindo ang gabos na pinagbubuot ko sa indo. Yan ang sabi nin kagurangnan. Sa inot na babasaw, nadangog niya to. Ang Diyos nin pagkamuot na naghahanap. Sabi sa inot na babasaw, sayin ka mo nakahiling nin Diyos na naghahanap nin banwaan. Sa ikaduwang babasaw, digdin konkreto niya itong nadangog kung ano ang pagiging community kang Santissima Trinidad. Tinuring kita na bakong uripon, kundi bilang sarong pamilya nin Diyos. Mga tugang, dipisil mananggad, nin hulita, garo kita naglalangoy sa dagat, kaya nasasakitan kitang marurup an kadakulaan, kan dagat. Pero aram niya to kung ano na dagat iyan. Igo bagang istorya kayan ki San Agustin. Sarong San Agustin, sarong pilosopo asin theologian, nagpipirit siyang maintindihan ang misteryo kan Santissima Trinidad. So minsan naglalakaw sa gilid kan dagat, nakahiling siya ning sarong aki na nagkakalot sa baybay, asin nagsasakdo nin tubig sa dagat. So hinapot siya ni San Agustin kung ano ang ginigibo. Sabi kan aki, pinapalos niya ang tubig sa dagat, pasiring sa bubon, na sa iyang kinutkot hanggang maubos ang tubig sa dagat. So sabi ni San Agustin, sa hiling mo daw, magkakasya sa bubon na sadit-sadit na iyan, na sa imong ginibo, ang kadakulaan kan tubig kan dagat. Kaya sabi kan aki, tano ika, paano makakaigo sa sadit mong utak ang kadakulaan ng Diyos? Pakataram kay ni an aki, biglang nawara. Mga tugang, ang mga babasahon ngunyan, dahil man nagpapaliwanag kan misteryo kan Santissima Trinidad. Ang ibang sekta masabi, mayo man yang tataramon na Trinity sa Biblia. Talagang mayong tataramon. Halagad ang mga Kristiyano, the fathers of the church, inapot tang si mga parasurat kang first 3 centuries. Sa indang paghurup-hurup, na pag-araman ang tunay na katuyuhan kan Ama, na nagsabi sa iyang isinubol an aki, asin ang Espiritu Santo, ang Pentecostes, kang nakaaging Domingo. So ano ang katuyuhan? Tangani na mamidbidan ta ang Diyos na sa tong sinasamba. So mahalaga na mamidbidan ta ang Diyos na sa tong sinasamba. Kung mamidbidan ta ang Diyos, mas mamidbidan ta ang sa tong sadiri bilang mga nilalang nin Diyos. Ang sa tong isip, ang sa tong hiro-hiro, ang sa tong gawi-gawi, magiging kaagid nin Diyos. Huli taan tao, permi kitang nagpuprobar na magiging arog kan Diyos na sa tuyang sinasamba. So kung anong sinasamba ta, kaipuhan mamidbidan ta, tangani na mas mimidbidan ta ang satong sadiri. Kayaan mahalagang hapot, iyo kung anong klaseng Diyos ugwa kita bilang mga Kristiyano. Sarong Diyos, tulong persona. So, duwang punto. Enot, ang Diyos dahil nabubuhay na individual o nagsusulo-sulo, kundi sa komunidad nin pagkamuot, asin paghiras-hirasan. Bako sang Diyos nin pagdulag, asin pagsulo-sulo. Sabi ko na ngani, sa inot na babasahon, siya itong Diyos na naghahanap sa sato. Sa ikaduwang babasaw, nadangog niya to, ang Diyos na ginibo kitang sarong pamilya. Dahil ang konkretong pagpahayag kay ning komunidad, sa sadit na simbahan, iyo ang ama, ina, nag-agom, nagkaigwanin aki, sarong komunidad. Alagad gabos kita tinuring nin Diyos bilang sarong dakulang komunidad, asin kinupkup kita sa ngaran niya. Pandua, ang tunay na pagkamuot, kinakaipuhan ang tulong persona. May kasabihan kita, 2 is company, 3 is a crowd. Alagad ang Santissima Trinidad, 3 is a community. 3 is love at is best, ang tulong persona, bako sa nang ariponpon, kundi sarong komunidad. So mahalaga po ning maaraman ta, mamidbidan ta ngunyan, asin matawan ta nin doon sa sitwasyon niya to ngunyan, we should treat each other as a member of a community. Bako kitang individual. Okay.
Lalo na sa krisis na inaagihan tango niyan. Takong kita sana magparaisip kang satong sa diri. Dahil na ko ma-face mask, bayang pakiaram. Bakong araw kayo ang satong gawi-gawi. Kita nag-iingat, bako nin hulita satong sa diri lang, kundi igwa kita nin mga taong maapektuhan. Iyan ang satuyang pagtubod, iyan satuyang pagka-Kristiyano. Ina ang pinapahiling kan Santissima Trinidad. Ang tulong persona, bako sa nang aripunpon, kundi sarong komunidad na nagkakaminuot-muutan. Kaya po ang satong pagka-Kristiyano, sarong gawi nin pagpanguros, relasyon sa Diyos, asin relasyon sa kapwa. Mayong lugar ang pagka makasadiri sa satuyang pagtubod. Asin pinahiling nin Diyos sa satuya, kung ano ang pagkamuot na iyan. Sabi baga sa Ebanghelyo ni San Juan, panamo tan gayo nin Diyos ang tao, kaya itinaoan sa iyang buktong na aki, tangani ang gabos na nagtutubod sa iya, day mawara, kundi magkaigwanin buhay na daing kasagkoran. Ano ang pagkamot na ini? Si San Pablo na dipisilan i-define ang pagkamuot, kundi dinescribe niya sana sa to kung anong klaseng pagkamuot na dapat igo kita. Anong pagkamot na yan? Maluya sa pagduda, mabilis sa pagpapatawad. Maluya sa pagkondina, mabilis sa pagtaong hustisya. Maluya sa pagkulog, mabilis sa pagdepensa. Maluya sa pagraot, mabilis sa pagsagang. Maluya sa paghagad, mabilis sa pagtao. Maluya sa pag-anggot, mabilis sa pagpapatawad. Maluya sa pagbasol, mabilis sa pagtabang. So, every day in ang pangapudan sa tuya, pwede kitang magtao na mayo nin pagkamuot, alagad ay kita pwedeng mamuot na mayo nin pagtao. Matugang, ang Diyos day nagtao nin tada sana, kundi kan buong buhay, kan sayang aki sa pagtubos sa to, dawa kita bakong mga maninigo. Hinali niya ang satuyang mga pagkatakot, ang satuyang mga frustrations, ang satuyang mga kaanggutan, inggit o pagselos o pagbasol asin iba pa. Ang bulong na ini, ang bulong ka ini, ipinahiling sa to kang Santissima Trinidad, ang pagkamuot kang tulong persona, asi sarong Diyos. So bakong ining pagkamuot susog sa pagkamuot nin kinaban, kundi pagkamuot susog sa pagkamuot nin Diyos. Ano ang pagkamuot na ini? Igwang istorya. Kansarong mongha na mataram siya tungkol sa pagkamuot ng Diyos sa sunod na Domingo. Tig-announce niya sa congregation. Pag abot kan Domingo, ang mga tao naglaog sa simbahan, alas 5 nin hapon. Hinalat kan mongha na magdiridiklom. Habang nawawaraan sirang kan saldang, nagdidiklom sa laog kan simbahan. Sa tahaw ning kadikluman, ang mongha nagkuanin kandila. Inilawan niya, enot, ang korona nin kagurangnan na nakapako sa krus. Sunod, ang sa iyang kamot na may markang lugad. Sunod, ang hirog nin kagurangnan na may lugad. Nawara ang ribok kan mga tao. Silensyo sinda. Pinalsok kang mongha ang sulo kan kandila, asin naghali na mayong sinabing sarong tataramon. Mga tugang, ang tunay na pagkamuot, mahiling kay Kristo na nakapako sa krus, ang nagdara in buhay. Ini ang Santissima Trinidad, bako sa nang pagkamuot, kundi buhay ang dara sa kinaban. Amen. Matindog po ang gabos. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga. Kan gabos nahihiling, asin day nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundagi kan sama, bago kan gabos sa panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwa kan gabos, huli sa satong mga tao, asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Birhen Maria, asin nanitaho. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios, sagkod sa kagadanan, asin ilinubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, sosog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan.
an sa iyang kadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaunin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag sa pagpatawad nin mga kasaklan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Mugtak sa pagkaaram na ang Diyos Ama namumuot sa to, daraw niya to ang satuyang mga pangangaipo sa iya. Pano nin pagsarig na dadangugon niya ang satuyang mga pag-arang, ang satong simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan sa bilog na kinaban, magpukaw sa mga puso kan gabos na tawo, kan arog na hararom na pagkamidbid sa Diyos Ama, Aki asin Espiritu Santo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing siring kan pagkasararo kan Santissima Trinidad, kita asin ang satuyang mga pamilya, magin sararo sa pagmangno sa lambang saro, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagahanap kan katotoohan, magiyahan pasiring sa pagkamidbid sa Diyos, na mamumutan asin mahirakon sa gabos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghihelang, makamati kan kabuutan asin pagkamakulog ni Kristo sa paagi kan mga pag-aataman sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga gadan, magugma sa kapanuan ng buhay, sa presensya kan Diyos, sagud pa man, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Makakamhan na Diyos pabulosan sa imong pagkamuot sa samuyang puso, tanganing orog na masabutan niya mo ang misteryo kan sa imong buhay, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia. Matindog po ang gabos. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sako asinan sa indong atang maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan sa moyang Dios namimibi kami sa pag-apod kan sa imong ngaran, pabanala ining mga atang kan sa mong paglingkod, asin huli kaayan kami man sana gibuhang daing sagkod na atang sa imo, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong itaas espiritu, an mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen,
Magpasalamat kami sa imong kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkuran. Takaiba kan bugtong mong aki, asin kan Espiritu Santo, ang Dios saro, kagurangnan saro, bakong sa pagkasaro nin sarong persona, kundi sa Trinidad nin sarong substansya. Ta sa pagpahayag mo, ang tinutubod mi dapat sa imong kamurawayan, inidapit sa aki mo, inidapit sa Espiritu Santo, nasasabutan ming daing pagkakaiba, tanganing sa pagpahayag kan tunay asin daing kasagkuran na pagka-Diyos, sambahon ang pagkakaiba sa mga persona, asin ang pagkasaro sa esensya, asin ang pagkapantay sa kadakulaan. Kaya nag-uumaw ang mga angheles asin arkangheles, pati ang mga kerubines asin serafines, daing untok na nagkukurahaw araw-aldaw, sarang tingog na nagsasabi. Maluhod po ang gabos. Kagurangnan ikanang gadan banal, borabo ning gabos na kabanalan, kayining mga atang namimibi kami, pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa sayang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin mag-inom ka ini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan baago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon hindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinakban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kang gabos na klero. Siring man giromduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom sa pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria Birhen na Ina kan Diyos,
kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupan nakapagayagaya sa imo, magkanigon magin kayras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaibanya asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Matindog po ang gabos. Natokdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Dios no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na taling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Jesukristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan tinatao ko sa Indo, haray pagilingaan sa mong mga kasaalan ko di ang pagtubod kan sa imong simbangan, asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinaran kamonin katuninungan.
Maluhod po ang gabos. Uyaan kordero kan Dios, uyaan nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, Bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sinan sa kong kalag maamayan. Yan po. Ako'y sinusubok, kapangyarihan na daig sa iyong bahay. Katunglan na daig mataligtas. Kaya ako liwat sa imo tubang, dali na matugot na daig makaipakan. Kan masukay sa imo sarong kapadusahan, pagtios na daig matatagalan. Kuriyaon sa imo nawawara ang kapagalan. Nakakarasag konan pahalitan, kuriyaon sa imo namamatean ang katunin naman, nakakamtan sa kunan kaligtasan, kuriyaon sa imo. Matindog po ang gabos. Mami di kita. Kagurangnan sa moyang Dios ang pag-ako kaning sakramento asin ang pagpahayag kan daing kasagkoran asin banal na Trinidad asin kan daing masiblag na pagkasaro kaini mansana magwara sa mo kan kaligtasan in hawak asin kalag uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po sa pagpamibi kan Orasio Imperata. Amang mahirakon asin mapagmakulog, minadulo kami sa imo sa samong pangangaipo. Hinahagad mi sa imo ang pagligtas sa mo tumang sa pandemya kan COVID-19 na naglalakop ngunyan asin nagdadaranin kagadanan. Hinahagad mi sa imo ngunyan nalilingya kami nin may pagkamuot. Asin huli kan sa imong nakakaumay na kamot, mapara sa mo ang takot, nadarakan helang asin kagadanan, may balik an sa mong paglaom, asin magpakusog kan sa mong pagtubod. Pinapamibi niya mo, nagayahan mo ang mga tawong naghihingua sa paghanap nin bulong, asin sa pag-adal kan paglakop kaining helang. Nagpapasalamat kami, huli kan mga bakunang nagpagkanigong mahimo huli kan sa imong mapag-antabay na mga kamot. Bendisyon niyan sa mong mga paghingua na gamiton ining mga bakuna, tanganing mapundo ang pandemya sa samoyang nasyon. Pinapamibi niya mo ang mga eksperto sa salud, tangani na sindaman makatabang nin may maninigong kakayahan, asin pagmakulog sa mga may helang. Warasan sa indaan karahayan sa isip asin sa hawak, kusog sa pagdusay kan sa indang sadere, asin kaligtasan tumang sa kailangan. Pinapamibi man ang mga tinamaan na kanhelang, sindaman lugod maumayan tulos, ligtasan itong mga nangangataman sa inda, warasan sa mga nagadan ang kapengaluan na daing kasagkoran.
Itaw mo sa mo ang biyaya na magingua para sa karahayan kang gabos, asin sa mga nangangaipo. Lugod ang samong pagmangno asin pagmakulog sa lambang saro, maghawas sa mo ngunyan na panahon, nin kasakitan, asin magdara sa mo sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Inihinahagad mi uli kay Kristo, Iso Kristong kagurangnan niya mo, sa imong aki na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Divino Rostro, Kay Raki kami. Nuestra Señora de Peña Francia, Ipamiibi mo kami. San Jose, Ipamiibi mo kami. Matukaw po para sa anunsyo. Asin pasasalamat. Pasalamatan ta po ang satuyang celebrante ngunyan, si Reverendo Padre Darius Romualdo. Ang satuya pong mas sponsor, si Robert Jr. asin Lorraine Eipert. Asin ang satuyang choir, CRC Youth Choir. Pasalamatan taman ang presensya kan Sisters of the Little Mission for the Deaf. Siringman sa satuya gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Salamat sa po sa inyo gabos. Pasalamatan taman ang mahinamento asin pag-iriba kan PBN Broadcasting Network asin Convert sa padagos na pag-air kan Misa ning Banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin Converts Channel 9. Madadalan man ang Misa ning Banwaan sa Facebook, live streaming, asin sa YouTube. I-search lang po ang Misa ning Banwaan. Dahil po paglingawan na i-like, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-atender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog na po ang gabos para sa huring bendisyon. bendisyon para sa mga naghihelang, bendisyon ni kagurangnan ang mga naghihelang asin nasa kadipisilan, irayo mo sinda sa karatan. Padaran sa imong Espiritu Santo, tanganing maging magian ang sa indang inaagihan. Giyahi sinda sa tamang pagkamuot asin pagsakripisyo bilang pagpartisipar sa pagsakit kan sa imong aki. Lugod, sinda maging magianan sa indang mga inaagihan ngunyan. Bendisyon ni Gabos ang mga nagaataman sa mga naghihelang, lugod sinda magkaigwanin pasensya, asin hararom na pagmakulog sa mga tahong sa indang inaataman. Inihinagad mi uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. idukuan sa indong mga payo, asin maghagad in bendisyon sa mahal na Diyos. Ilikay kamo kan Diyos na makakamahan sa gabos na pag-alaman, asin bendisyonan kamo nin gabos na karahayan. Amen. Itanom niya an sa iyang tataramon sa indong puso, asin panuon niya kamo nin kaugmahan nin magdadanay. Amen. Maglakaw kamo sa iyang mga dalan, danay na makamidbid kan matanos asin marahay. Sagkod na lumaog kamo sa indong langit non na pamana. Amen. Asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, Ama asin Aki asin Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia. Pasalamatan tan kagurangnan sa biyayang inako niya to ngunyan. Thank you. Have a blessed evening.